Oke. Mauliate ma. Hupasahat hami ma tu hamu tulang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di antara na bidang loloan na torop, di na marlas ni roha hita sadari on, i ma di pesta unjuk adat na gok, i ma di pesta pamasumasuon ni berenami dohot borunami. Dison naeng pasahatonnami ma ulos pargomgom, ulos na parpudi, manimpuli saluhutna angka na uli na denggan na taulahon adat ni ompunta sijolojolo tubu sadari on. Anggiat mangasi Amanta Debata di saluhut tangiangta i. Martinangi marbinege Ibana, asa dapotan las ni roha dohot hagabeon di berenami sadari on. Marhite ulos pargomgom on, laho paojakhon hamu tu bagasmuna, bagas ni raja ni amangborunami Sitompul. Anggiat asi roha ni Amanta Debata di saluhut tangiang ni saluhut na mangkaholongi hamu sadari on, sahat tu raja ni hulahulamuna, tulangmuna sadari on, di las ni rohanta. Anggiat ma ditangihon Amanta Debata. Anggiat abingi di abianganmuna, jujung di simanjujungmuna, ampe di abaramuna, jujung di simanjujungmuna. Gabe tulang. I do pangidoannami tu Debata di gok ni mata ni ari sadari on, asa gok panggabean i, gok parhorasan i, pasahaton ni Amanta Debata di tongatonga ni pardongan saripeonmuna. Anggiat songon na nidok ni ompunta sijolojolo tubu, asa tingko inggiringgir, bulungna i ratarata. Di saluhut tangiang ni angka raja na mangkaholongi hamu, na pasauthon ma Amanta Debata. Emma tutu. Ia hupasahat hami annon ulos sitorop rambu on, ulos na ganjang, ulos na hapal tu hamu. Anggiat dijangkon badan dohot tondimuna on, gabe dapotan pasupasu hamu sian Debata. Tubuan laklak hamu, tubuan singkoru di dolok ni Porbatua. Tubuan anak hamu antong, tubuan boru, donganmu saur matua. Emma tutu tulang. Di siala ni dohononnami di hamu, asa tutu inna anduhur, tiotio ninna lote. Angka hata pasu gabe, sigabegabe, sihorashoras, naung pinasahat ni saluhut na marholong ni roha dohot raja ni hulahula dohot tulang tu hamu. Sai unang muba i antong, sai unang mamose. Emma tutu tulang. Asa harbangan ma dalan tu huta, balatuk tangga tu jabu. Angka hata na uli, sigabegabe, simoramora, naung pinasahat ni saluhut na marholong ni roha, raja ni hulahula dohot tulang tu hamu. Boanonmuna ma i annon hot martonga ni jabu. Emma tutu tulang. Asa sahat ma solu, sahat ma diboan holena tu Tigaras. Ia nunga sahat taulahon adat na gok, ulaon unjuk sadari on, sahat ma hita saluhutna leleng mangolu. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan.